Imut banget dimarahin orang Italia. Bikin spaghetti udang gini. Maafkan aku orang Italia. Spaghettinya patah. Masukkan spaghetti di air mendidih. Tambahkan garam dan minyak. Panaskan teflon. Masukkan minyak dan udang. Bolak-balik. Masak sampai kenyal. Sisihkan udang. Masukkan bawang merah, bawang putih, dan bawang bombay yang cincang kasar. Masak sampai wangi dan layu. Requestan mamaku. Ditambah telur. Orak-arik telurnya. Masukkan udang. Aduk sebentar, lalu masukkan spaghetti. Tambahkan sedikit air sisa rebusan. Tambahkan saus tomat, garam, penyedap rasa, MSG, lada dan bubuk cabai. Terakhir, taburkan parsley bubuk.